Бержигастайка музыка школата тыгынча 967 сыллаакка ан бастан баян фортепиано класстарда ахтарелебите. Дойдубут арасмын нуктарыттан келбит, эдер талааннах, саңа иделерин бағалабыт преподавателлер оройуанга музыкальна юрахтэхэн бастыга харанатчаларынан болбуттара. Отчатогу оройуан оголора ан бастыгаларын классической музыка алыпта хайгатин кирен белсибиттэрэ. Салтан сыл кенген сайдан күн бүгін манна ағыз отделение тегенетчі үлелі тұрар. Оғылар ұлыстағы, республикадағы, норуаттар икі ардыларын ағы тахымнақ, кен далағыннақ күн күрестерге чығылқайтық кыттанлар. Бос куалаға отчаттон батчаға дері бастың преподавателлер, ес сүріқтеріттен күхамнилақтық үлелілерін көрдіріллер. Ого итигер эстетическая духовная нравственная художественная итига улахан кылаттактырын биһи бары билебит билинебит бу оскула биһен бесил устата улуска социально экономическая сәдәтләр улахан үлене пыттыргар биһи мактанабыт түгүребит онны директордарынан үлләбит Мармусевич Людмила Викторовна Ломакина, Владимир Сергеевич Кармушин, Егор Васильевич Потапов, Антонина Ивановна Николаева, Вера Ильинична Айенитова, Белегин Юлилигидзер, Туяра Прокопьевна Ксенофонтова, Беге Махталбыт Улахан, Кенелер, Бу Улене, Белегни Кенге, Оскола Сайдытыгар, Улахан Калаттарын Келлер Биттер. Онан оттан билген оскола бихи баға сынабытынан ханга диага кирен бу оғыларға үчігі условия терилері болар дейін бихи бары бағарабыт. Күн бүгін Бержигастайхтагы ого искусствотан осколатыгар. 270 тантақсы ого искусство кере эйкетигар ухуюлалар. 10 сәтте преподаватель, ол хиттен сәтте Сахар Республикатын культуратын туйгуннара. 12 мың утур үрдік, онна үрдікі категориялақ ухуячылар үлелілер. Дағатан әттіққа педагогическай састап аңара, бос колаға такайылан үйінен тақсыбыт жон. Оттан өлбәқ үле аңғылыпта, білген дағаны осколабыт үмейчуи баты күлелі хиджар. Онна оттон биһи биһигини үөрдер учталлары биһи көлөнелер сол буллуулара диэн биһи үөрнечилер бит келеннер төннен келен биһи хати биһи ондубутар келен үлелиһи жылары ол учталларга хаамы ишүгэй ол буллуга ди үле көрдөрүлдө ол биһи үөрнечилер бит ити бу коллектив улахан аңара барда биһи бу музыкальный школаны урук бүтерен ман келен үлелиһи жылдар. Бәйім боланна бұл тұқы ғорын өртінен бір филиал алып та, 2016 аллаққа, мағарысқа, онның өлі лейбін. Аға сөйірін әттілі әқпін бұл, бұл 5 сылын рәт төркел біттірін тұбылығын ұстанан біттілер. Онына білеген ағыз аңа первый класс оғыларын ол бұтым қаракайдар, первый класс өрденілдір. Балалайка. Бәйім бұл музыкалық школа выпускница табын. Ағы оны асыллаққа бітер бітім. Онтан бітерем барамын үшчелішіні бітерем мен. Оны бұл бұйыла бекені үдетен бітердім. Оның үлелі етшім бағалай кақылағыр. Мен бұл музыкалық школыны әмей бітер бітім. Үрід Патамов Егор Васильевич өріп бітім. Мен баяңға оны директор бет көрмушын Владимир Сергеевич әті. Оны жүй бәді қандығын ұлғылдарбын баяң қылағын 5 сыл өрінен бітер бітім. Онтан оғылар бұн түйет оғылар мен музыкалығы берінілер. Ұлғаттар үрі бітерін, баян қылағын бітерінлер. Лариса Николаевна Эверсті бөліп бітер кендері. Бәліген үрі үліхеттен болы хаджылар кендер. Ол музыкалығы берін біттері кендерге тұғалақ болы. Сынаға хүджаға берін біттері, жоны көтті көрсетерге берін біттері, қылысты баттар. Үрі Оны активный позициялақ болу хайдалылар білген. Орты болу мәме бұл музыкальный школыны бітер біте. Кені вокал қылағын бітер біте, оны худырыстыны қылағы бітер біте. Кені үшталдары Айна Васильевна худырыстыны көверіп біте. Вокалға Саяна Семеновна көверіп біте. Анты қырық үйін білген оны өріні хайдар. Кені худырыстыны көме Айна Васильевна көверіндер. Оны флейтаға Мира Петровна көверіндер. Бұл музыкалық өнерлері осыны оғыларға үшуге дейін айбын. Кенер тұс ұлықтырғар, ендікі ұлықтырғар барда тұғалақ. Кенер хайдалылар мұнна, оны жүні көтті көрсетілерге тұғық болалар. Күбістуа дейін болды, хатай құты болалар. Сығанадыққа берінерлер.
أنا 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 Оскола коллективин хинен Игорь Потапов атынан Кылыхах Саха национальный оркестра бехем бесыл устата үлелен келле. Сүрін састапқа күн бүгін бәрзігістеяқтағы оғы искусстватын осколатын педагогтара отуттан тақсы инструменға доғы холлулар. Ому куратытын көрдерер, кене олоғар жағар барсар, Саха мук өтірі тұрғанын тұғатар оркестр, бердилен ұрығыттар үнкі ансамбыларын тұруруларын республикада улус татағымнақ тәрәхінлері кергетелер. Ота тәлілер де, тұннақ музыка дейін. Қандар ол хабудылы бар күрдің, ұнытын лабытым хим болай дараттау дейін. Отшытағы еттен, отшытағы бұла сағаттан, ұнытын үйретелер. توقفان инструментлер барат гастар гостлар хеллер бартатан кемпендан барыктах ол ритми гаратта киренген бу айылды бутырлар уллан норо партия да жабыт отан хама юрерим ген бу осколага искусство оскола тгар юрене хаджа э үлеги хиджамын бу чаттахын ялаңа бар бутым да каннеттат иген уваттар онон туханамман ката оркестрим донулар коллегалар бар мактан якын мухарабын Туяры ксенофонта вазатабыллах салайытынан музыка барбытыгар, онна бары урхуйдубут республикатағы бұрайығы тахарылақты колоққа келлерелер. Ирисуи дети горнова улуса ден урут болан уркуттан табу үз тақсыта хэп. Бастығы тақсыта болан управление образования ихнен тақыбыта. Бу үз кенеге бит Афнази Николаевич Осипов бұйыл күтуғын бесылақ үбілеуін көрсі ден. Тахарды бұт онны болан ата Афнази Николаевич Осиповка аналлағы республиканская күрек баға үппіпіт. Onu kayıla oğullar kildiler. Onun vallahına bir hikaye ulus bu tarafı bakka. Atın uluslarda ne meri üçüye ruhidara kulubara kayıbı da ruhidara gen kildir de biti. Onu da kendiler bir hikaye bu sınıf oğullar bud. Emi asama bile şu ruhidarın diyen talanmıdır kildir de biti. Ota bu mantıkayı bıt bir hikaye bağı hana bittin seri kurduk barın bağıra bıt. O kurduk iki hılgı bitti hayandağın tahara bulan. Ол курдук аспыт сылга культура национальный бирайыгынан 4 миллионтен такса суммалак саңа инструменттарынан үйрәк тарилләренен методической литературанан байда. Былырын Сахар Республикатын Василий Босиков атынан үрдүкү музыка школатын 5 фирменный осколаларын хигер кирбиде. Оннуттан кинлер хыллар хурып тора ден именне бийни кытта бу дугардан үрәләһин. Бийиттен боллагына бу улустар кергендер оглор талаһын. Оннуттан кинлери битер бит оглор оглора практикаларын бия келен били баралдарын курдук. Онтон тон бастыга алам бит чөй курдук диханатым медны духовой класс арыйды бит. Оннотон эме төхү күз боллар биги улус бит баглыга Никита Викторович Андреев, Хардан Степановна Стручкова, онот үйрөк управленти начальника Варвара Ильична Сметанина, онот ук пар бу улус бит осколларын бар дирет. Директордара. Оны чөй байтып үйөннөр, үйдөннөр бийеге бу духовой инструментга үпкартчы ананнар. Бийге эми хуру караттан хакастан хылай класс эми духовой инструменттер атластып. Келеңге кемгә материальная технической базаны хаңатыга тугулан Арас грантовый күрәктәргә кыйыны ситигиләре үксүр. Грани таланта коммерциете суохтарелтә ихнән чаруючи звуки древнего дерева ден браягынан. Илдархан граныгар кыян 500-тән такса тыгынча соккобай өйбүл көмөтүнен оголор саха төрөт национальный инструментларын баһалыр кыктанылар. Бейхентен тақсақ саннақ инструменттары барытын Мария Василий Махначевскайдар аттарынан өріспі білгедегі
тағы мастерскайға оңыттордылар. Оғылыр сақа инструменттерін оңыруын бүгін-чымбүгін кытары ұқсап елістілер. Оан арас көрің инструменттер орталырғар, Махначевскайдар оңыран қалар бұд іскемелерінен серідетен, ан бастығытын қылығақ бас инструменті мастардар чочуян тағардылар. Сыралақ үлөтін бүгінен 6-10 кейлеақ оркестр дәрелінне. Өрігөйдөң үбілөйі білетір жару күнге сөпті бүхіндерін анал скрипка қылаға аралынна. Бұ жоғын сетігі сақаны ұрға тәрілті өйі бүлінен өркімнәқ тегікті әғулетімігі болар. Скрипка алыпта қайгетігер қырачаныры ұхуячынан музыка үрдікі сколадың вұпысыңетсата Розалия Федотова ананна. Ағы қоғаным атбордың Отбордурм был. Тут санга скрипка летах вот. Кара размер да тахта ролин, кара олар уверенья, уверетях. Тиктех тарэхэн түхүлгэтигэр, рахтан чугастан ыңырылах ғылжыттар, бу кыха арас кемнәгі бупусниктара, педагогтара уэрэ көтөм хоннулар. Музыкальный школаға бөрімміт, хамы үшуэй түгэннерімден, өйдүрімден. Бу оркестрынан әдбақтык тухта гастроларға жүпітіндіргой дүбін. Охақа бөрімміт бұпусниктар әлбәк оғы бітер біте, музыкальный школындағаны, училищеніндағаны. Тұқ бар оғы сағым кәреті бартыпты музыкальный школа астады. Учуталым Сивсеп Дмитрий Дмитриевич. Хам айттон хәбілүйір учуталым әті. Қома ең әйім білген бігі кәкә бітегер хоқтар, балылары болар ұттыманына бары үйері көті хәджеті біт. Тапталлағы скола бұттын, онына оркестр коллективын. Үбілөйдәқ күннерден әғабдәлі бет. Үлжеттар қылығақ национальнай народнай оркестр доғығылығар, тыыннақ түрі дұрғаны доғуя иеттілер. Искусство сколатын өрін әтшілері күттілағ, кейі бірде олырыр іспектәк көрөтчі кең сәңәрейтін ұлла. Материальнай технической база қанған, алыптақ дұрғанының доғығыл, саңа тағымға тақсыбытын күтті әтшілар мұстыбұт жон бәлі әтілер.